غدا من طرفه والليل دجى من وفرته. فمحمد لا هو سيدنا بل عز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. جبريل أتى ليلة أسرى فالرب دعا لحضرته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. فاق الرسل فضلا وعلا أهدى السبل لدلالته. فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. Alfusulu, damal ngal jannginta en, Naam. ko fii ko wi'etee lonngal ko. Naam. Kamɓe Ceerno ɓe maaki, Naam. Alfusulu, lonngal, Naam. ko wi'etee lootaade lonngal walla janaaba ko, Naam. masru'un eno sar'inaa, kitaaban ka Alqur'aana, Naam. wa sunnatan e ka sunna Nelaaɗo Alla, Naam. wa ijma'an e ka fottaango karamokooɓe. Naam. Masalan, lootaade lonngal eno sar'inaa, Naam. ka deftere Alla, Naam. ka sunna Nelaaɗo Alla, Naam. e ka fottaango karamokooɓe. Tigi. Qaala Allahu ta'ala, Naam. Joomiraaɗo daali e ɗun, wa in kuntum junuban, Naam. fattahharu, si tawii eɗon laatii ɗon wondi e janaaba, Naam. haray lootee lonngal. Tigi. Ka Suuratul Maa'idati. Naam. O daali e aaya goɗɗo, yaa ayyuhalladhiina aamanu, Naam. laa taqrabu salaata wa antum sukaara, Tigi. hatta ta'lamu ma taquluuna, Naam. wala junuban illa aabiri sabilin, hatta taghtasilu. Naam. Ko onon yo gomɗinɓe, yaa ayyuhalladhiina aamanu, Naam. ko onon yo gomɗinɓe, laa taqrabu salaata, Naam. wota on ɓatto juulugol, Naam. wa antum haali laataade onon, sukaaraa, Naam. hara ko on mandinɓe. Naam. Masalan, hara ko on suluɓe. Tigi. Hatta ta'lamu, haa anndon, Naam. ma taquluuna, ka haalton ka julde ko, Naam. wala junuban. Masalan, ko ta on ɓatto kadi e julde, hara hiɗon wondi e janaaba, Naam. illa aabiri sabilin, si wonaa neɗɗo wonɗo e sete yaagal. Naam. Janaaba waɗɗiimo, on o heɓaali ndiyan ko o lootat. Naam. Eɗen anndi on sariya kanko ko wii ko yo taamo. Taamo o juula ka. No selli. On nani? Naam. Eyo, hatta taghtasilu. Neɗɗo masalan wota ɓatto e nder julde, Naam. ko o mandilɗo. Neɗɗo wota ɓatto julde, Naam. ko o wonduɗo e janaaba. Tigi. Ko ɗun maana haala ka. Naam. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Annabi sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe kadi ɓe maaki, Naam. baŋŋe ka sunna Nelaaɗo Alla, innamal maa'u, Naam. bil maa'i. Tigi. Muslim eno filli o hadis. Naam. Al maa'ul awwal, wi'aaɗo maa'u arano o, Naam. maa'ul ightisaali, ko ndiyan looteteeɗan ɗan. Naam. Wassaani, maa'u ɗimmo o, Naam. al maniyyu, ko maniyyu o. Naam. Ay al ghuslu bi khurujil maniyyi. Naam. Masalan, neɗɗo loototo sabu yaltude Maniyyu. maniyyu e makko, tawa ko bi lazzatin Naam. mu'tadatin, Tigi. ɗum woni ko waɗɗinta lonngal. Naam. On nani? Naam. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, innamal maa'u bil maa'i. On nani? Naam. Qaala Shaykhu rahimahullahu ta'ala. Naam. Faslun ko keero, yajibul ghuslu, Naam. eno waɗɗina lootaade lonngal, min salasati asya'a, Naam. geɗe tati. Naam. Waɗɗinta neɗɗo o lootoo lonngal, Naam. ko geɗe tati. Tigi. On nani? Naam. Arano e majje o, aljanabati, Naam. ko ko wi'etee janaaba kon. Naam. Ma o janngin en ko honɗum wi'etee janaaba, Naam. haa faame. Tigi. Wal haydi, e sabu taƴude ƴiiƴan fiilordu, Naam. ɗum kañum ene waɗɗina lonngal, Naam. ko ɗum woni geɗun ɗimmu e geɗe waɗɗinayɗe Naam. lootaade lonngal janaaba. Wan nifaasi, e ko wi'etee ƴiiƴan nifaas, masalan ƴiiƴan jibinde, ɗan kadi ene waɗɗina lonngal, so ɗan taƴii, ko ɗun woni geɓun tammun, e waɗɗinay ɗun neɗɗo lootaade lonngal. Ammaa goɗɗun ɗun, e defte goo ɓe wi'a, masalan ko waɗɗinta lootaade lonngal, ko geɗe nay. Kono gooto on ɗon, ko yo o loote. Loototooɓe ɓen ko ɓee ɗoo tato. Ammaa looteteeɗo on, masalan ko wano neɗɗo mayɗo. On kay no lootee lonngal. On nani? Neɗɗo si tawii hara o maayi, o waalike ko o laaɓi woo, himo lootee ndiyan, ɗan ɗon ko ɗan laaɓuɗan. Ko lonngal. Ko lonngal non. Ammaa kono waɗɗinay ɗun neɗɗo o lootoo lonngal on, ɗun ko geɗe tati. Ɗun ko janaaba, e fiilayru, e nifaas. Fal janaabatu, ko wi'etee non janaaba kon, qismaani, ɗun e no feccii. Pecce ɗiɗi. Ko pecce ɗiɗi. Ɗun feccii, tawata si ɗun ɗon heɓii ma, gootel e majje, haray ɗun waɗɗike ma, yo a looto lonngal. Ahaduhumaa, gootel ngel, khurujul maniyyi, ko yaltude maniyyu, yaltida bi lazzatin, wondude e dakamme, mu'tadatin, aadodaaɗo. Aada yaaraa neɗɗo foccee, maniyyu yalta. Aada yaaraa neɗɗo fellee, maniyyu yalta. Aada yaaraa neɗɗo unoo, maniyyu yalta. O wi'i ɗoo jooni, janaaba eno waɗɗina lonngal. Janaaba eno feccii pecce ɗiɗi. Peccun aranun ngun, ko yaltude maniyyu, yaltida e dakamme, hara ko mo aada yaari wonde maniyyu eno yalta e muuɗum. Ɗun non foti fii nawmin, foti e mo ɗaani, aw yaqazatin, walla e mo fini, bi jimaa'in, foti hara o renda, aw ghayrihi, walla o rendaaka, foti o miijiti, walla o ndaaru, si tawii tun ko ka aada yaari, ɗun haray waɗɗinii lonngal. Masalan, kanko jooni, ko ndiyan wulɗan, o ƴetti o naati lootagol, o hibbitii nde wootere tun, maniyyu yalti. Aada yaaraa ɗun ka. Si o fillitaaki, waɗɗintaa mo lonngal. Kono o hibbitii nde wootere tun, maniyyu yalti. O tawi ɗun hino foti o hibbitii kadi, haray waɗɗike lonngal. Ammaa kadi heen ɗoo yaasi on hino wuli haa feƴƴiti. O ƴetti ndiyan ɓuuɓuɗan, o yehi lootagol. O hibbitii nde wootere tun, maniyyu yalti. Aada yaaraali ɗun. On nani? Kono si tawii fotii tun o hibbitike o ɓeydi, haray ɗon aada yaari. Aada, haray waɗɗike mo. Waɗɗike mo looto lonngal. Ndaa son faami. Kono ammaa oo tigin foccee en, oo tigin unoo en, oo tigin fellee en, maniyyu yalta. Ɗun aada yaaraali ɗun. Ɗun waɗɗintaa lonngal. A nanii ko o wi'i ko, ko si tawii hara yaltidii e dakamme, hara kay ko mu'tadatin. Mu'tadatin en no anndaa. Imma bi jimaa'in, aw bi nazarin, aw tafakkurin. Ndaa son gel. Ko maa o renndaama, walla o ndaari, walla o miijitike, walla o hoyɗitike, ko wano ɗee ɗoo geɗe. On nani? Peccel aranenkel ko wi'etee kon janaaba, hara ko yaltude dakamme, yaltida e dakamme aadodaaɗo kadi. Foti himo ɗaani, walla himo fini, foti o rennda, walla o renndaaka, si tawii tun maniyyu o yalti, ɗun haray waɗɗike ma. Ko ɗun waɗi si defte goɗɗe goo yeeso, e ɓe janngina ton, ɓe wi'a raa'ihatuhu ka raa'ihatu tal'i awil ajiini. Anndi ɗun ɗon, ko si arii e heɓude ma. Anndi ko wi'etee maziyyu ko, e ko wi'etee maniyyu ko, e ɓesa nanndude ka mbaadi, kono e no serta ka uureeki. Jooni non, si tawii arii ma heɓude, an naa a neɗɗo aamoowo, naa a nefeteeɗo, a uurnoto ndaara. Uurengol maniyyu wa'ata woo ko wano piindi tamaro cecceni, walla conndi yewraani, wanno enen ka leydi men ga, ɓe wi'i kay wano piindi sinja, no uurirta non, ko non wa'ata. On nani? Kono amma si naa aamuɗo, yaa tan lorɗaa lonngal, ɗun ɓuri ma foftinde. On nani? Assaani, ɗimmel ngel e waɗɗinayɗi lonngal, masalan ka wonnoo janaaba, maa ka wonnoo janaaba ɗon, maxiibul hasafati, ko wirnude hasafa, albaalighi, neɗɗo hellifaaɗo, fil farji, e awra. Neɗɗo hellifaaɗo, o wirna hasafa makko e awra, foti masalan ko debbo, walla ko gorko, foti ko wurɗo, walla ko mayɗo. Haray ɗun kadi waɗɗinii mo lonngal. Foti maniyyu yalti, walla yaltaali, haray waɗɗike mo lootaade. Ɗon kan, alaa kulli haali, si hasafa wirnike tan, ko wi'etee hasafa, ko fodde ko gorko teddintee kon. On nani? Ɗun ɗon tun, si o wirnii e awra, foti ko neɗɗo, walla ko kullu, foti ko gorko, walla ko debbo, foti ko wurɗo, walla ko mayɗo. Ko hoore no sariya janngini. jangini. Kala non ko sariya on jangini, ko imma a yi'ii ma a yi'aali, ma a nanii ma a nanaali, ko faamataa tan sariya o, wonaa fii maa tun waɗiraa, maa fii ka wonɗaa tun. Ko kala ka waawi waɗde, e kala no waawi waɗirde, e kala no waawata wonirde, haray ko fii ɗun sariya on kañum jangini. Jangini. On nani? Haray ɗun e no waɗa. Waɗɗiral on ngal. On nani? Albayaanu, feññinde yewtere nde, ya'ni ko ɓe faandi, annahu ko woni fiyaake o, yajibu alal mukallafi, eno waɗɗii neɗɗo hellifaaɗo, alghuslu, eno waɗɗoo neɗɗo hellifaaɗo, alghuslu, lootaade lonngal, li ahadil asbaabi thalaasatil aatiyati, gootel e sababuuji tati arayɗi ɗoo. Al awwalu, aranel ngel, minal janaabati, ko ko wi'etee janaaba ko, allati, on janaaba, arrafahal musannifu rahimahullahu, on mo annduɗaa, masalan, kanko sannifu o, o anndinirii mo, o wi'i, bi annaha ɗun, imma khurujul maniyyi, ko maa wonii ko yaltude maniyyu, bi lazzatin mu'tadatin, e dakamme aadodaaɗo, fii nawmin, hara ko e ɗoyngol, aw yaqzatin, walla e pinal, li jimaa'in, sabu renndeede, aw ghayrihi, walla ko wonaa renndeede. Mimma yastad'i, kon ko annduɗaa eno nodda, almaniyya, maniyyu. Imma ko maa wonii ɗun ɗoo, wa imma bi makhibil hasafatil baalighi, maa ko wirnude awra neɗɗo hellifaaɗo, fii farji aadamiyyin, e awra neɗɗo, aw hayawaanin, walla mummunte, hayyin foti ko ko wuuri, aw mayyitin walla ko ko maayi, naa'imin foti ko ko ɗaani, aw yaqzaana, walla ko ko fini, fow haray waɗɗinii lonngal. Qaala Allaahu ta'aala, Joomiraaɗo daali, wa in kuntum junuban fattahharu. Si tawii eɗon wondi e janaaba tun, haray lootee lonngal. On nani? Wa an Abi Sa'iidil Khudri, gaay oo ɗoo sahaabaajo tedduɗo, qaala, o maaki, qaala Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, innamal maa'u bil maa'i, rawaahul Muslim. Si maniyyu yaltii tan, haray waɗɗike lonngal. On nani de? En ngarta e non tan.